ДӀадохуш хозанена, сиренаш дӀадохуш, даха дезаш ма дац вай, вай Ӏибадат де дезаш дац, вайна ширк дӀадаккха дезаш дац, Делаца новкъост летташ ву. Каждый второй аз олий нагахь санна республике, каждый второй олий аз оапаш буц. Каждый второй саго Делаца новкъост ветта ширк ду аьлла аз аьлча, я вру. ХӀана? Потому что я занизил. Занизил. Ах, бал бац вайн бакъачар. Ширк тоаде деза, не, нах. Ширк деш, шайн де дакъа дехьа, жужахь Ӏаш бахийтох, главное, тхо кхобу кхоби царна, тхуна духу муха дай цар. Вот, конечно, де, ас тайпа къамел хьанна деза да. Деза дац сан, сан сага. Де деза да, хьан ваӀам деза, а бакъдар дӀадуьйцуш хилча шийга де. Папа, суг ма дуцу вахьийса. Хьан ваъ ви, цун дезац. Ахьа ве волчу хьан ваъ ви, цун дезац. ТӀаккха адам дезаш ма дац, но адам долийта деза къамел дац, чтобы они привыкли. Ярмарка дац бакъдар. А адама деза, адама деза, со ваӀа деза, со сезга деза, со вахуча деза яхаш хилча ма яц.